Mate, es tiempo de más charla y de más escenario. Estuvimos con Jorge Nasser, un artista que ha estado en 9 de las 10 ediciones. En la anterior se ausentó por algunos problemas de salud, pero regresó con todo, con muchas noticias y obviamente con los clásicos que le han hecho uno de los preferidos del canto popular uruguayo. Bueno, Jorge, de vuelta por el pago para esta novena fiesta del mate, para vos, en tu lista, me parece, ¿no? Falté el año pasado por licencia médica. Estaba en el horno el año pasado, pero sí. Después, mi camioneta, fíjate en qué pago está empadronada, ya te vas a dar cuenta. ¿Cuál es el vínculo con este sentimiento maragato? Ya supongo tendrás muy calculado y muy sabidos los gustos de la gente de San José a la hora de armar la lista de temas, o más o menos te manejás con los mismos temas en todos los festivales. Me manejo más o menos con los mismos temas. La novedad que ahora estoy incluyendo, hoy voy a incluir un par de canciones del álbum que viene después de Turismo, que esperamos salga, bueno, en abril o comienzo de mayo. Ahí va a haber un par de canciones nuevas y después las voy rotando, pero no en base al público, sino más bien en base a las ganas que tenemos de tocar con la banda, tal o cual canción, ¿no? ¿Y la banda influye a la hora de tocar las canciones? Que te dicen, Jorge, tengo ganas de tocar esta canción, ¿puedes salir? A veces se da, sí. En general son bastante dóciles. No hay mucho misterio. O sea, digamos que uno viene a comunicarse con la gente y de alguna forma las canciones son el idioma. O sea, si le hablas en alemán, ¿viste? O sea, si yo vengo y canto, yo que sé, canciones que a mí me pueden llegar a gustar o que yo tengo grabando discos, pero que no tienen difusión, que no, la gente no las conoce, desconecta. Más que nada en un festival con este frío, yo que sé, tenés que mantener un poquito, tratar de conectar. Y bueno, las canciones que ayudan a conectar son las que hoy esperemos estén en la lista, ¿no? Eso es algo que se puede apreciar cuando ve unos botijas pidiendo, cuando ve un bichico me pasar. Alguien dice esto es el culo del mundo, alguien dice como en Uruguay no hay. Yo he cambiado varias veces de idea y al final yo ya no sé qué pensar. Amo este lugar, amo este lugar, amo este lugar, amo este lugar. Arriba ese guitarrón y me encuentro con alguno del barrio que me dice que allá todo está igual, más. Pero Jorge ya no anda en la moto y Martín ya no está más en el bar, un poquito más. Ya no hay barco, ya no hay plaza Capurro, ya no hay troles que lleven hacia el mar. Yo ya he visto cambiar tantas cosas, un poquito más. Sin embargo, creo que amo. Sigamos juntos por la senda de Artigas, por los que vienen y por los que no están. Y si es el voto que el alma pronuncia, es difícil de poder explicar.
y si es el voto que mi alma pronuncia, ese voto es que amo mucho a este lugar, amo este lugar, amo este lugar. En el gusano loco y fui fantasma del viejo hospital. Fui habitante de una tierra de gárgolas y fui otras cosas que mejor no nombrar. Tal vez un día no esté más en la radio, tal vez un día tú me vas a olvidar, pero antes tengo algo que decirte. Algo es que amo mucho al Uruguay, amo al Uruguay. Amo este lugar, amo este lugar, amo este lugar. De un disco doble. ¿Por qué un disco doble? Tenías tantas canciones que querías mostrarlas todas, porque a veces los discos dobles no suelen ser parejos. Está complicado conseguir un disco que conquiste cuando es doble. Y bueno, a mí me gustaron todas. Generalmente cuando trabajás un puñado de canciones, van quedando muchas por el camino. En este no fue ese caso. Un caso muy especial, no sé, yo no nunca saqué un álbum doble. Así que bueno. Tampoco nunca había hecho un álbum de dúos. Y hice un álbum de dúos. Y bueno, ahora pintó hacer un álbum doble. Tiene que ver con una cierta concentración de energía producto de toda la situación de salud que atravesé el año pasado. En fines de 2011, ¿no? Que me llevaron a la operación. Y entonces se juntó un montón de material. Y la verdad que no se quedó ninguna en el tintero. Por H o por B todas fueron llegando a su final. Y ahora es un álbum doble. La compañía decidió, escucharon el disco, escucharon todas las canciones. Yo le dije, hagan lo que quieran. Porque yo sé, como decís vos, que bueno, que para uno las quiera todas, pero algunas podrían estar de más. Pero no, la compañía entendió de que todas las canciones valían la pena y bueno, yo le sigo la cabeza. Ruta 7 serpentea por el Uruguay profundo, aire puro, pasto y cielo por los suburbios del mundo. Igualita que mi vida, partes buenas, partes malas, mucho tránsito pesado con mucha curva y lomada. ¿Quién fue que allantó ese cerro? ¿Quién fue que mató a ese fraile? ¿Quién dijo que esta chamarra no se presta para el baile? ¿Quién dijo que esta chamarra no se presta para el baile? Hace tiempo que solita está la vía en los codos del silencio. No es pa' flojo caminarte, ruta 7 culebrera. Vas a dormir con San Pedro si te agarra la cancera. ¿Quién fue que acható ese cerro? ¿Quién fue que mató a ese fraile? ¿Quién dijo que esta chamarra no se presta para el baile? ¿Quién dijo que esta chamarra no se presta para el baile? No te olvides la letra, che. El Nace recuperó la memoria. Fue
pueblos chicos se acomodan, cual racimo a su costado, ventanitas de inocencia, paredones desolados, son pueblos donde murieron las últimas pulperías, donde quedaron debiendo todas las ideologías. ¿Quién fue que acható ese cerro? ¿Quién fue? ¿Quién fue que mató a ese fraile? ¿Quién dijo que esta chamarra no se presta para el baile? ¿Quién dijo que esta chamarra no se presta para el baile? ¡Se presta, sí! Hablaste de los problemitas de salud. ¿La música cura? ¿Es una terapia extra que ayuda también? Sí, salado. El disco se llama Pequeños Milagros. Y son 24 pequeños milagros realmente que me ayudaron a estar, entre otras cosas, a estar acá hablando contigo con buena disposición, con ganas de seguir tocando, con ganas de seguir grabando. Fue un álbum que preparamos durante todo el año en un clima, un vínculo muy grande con Francisco, mi hijo. Producido por él y coproducido como productor asociado yo. Pasamos increíble y bueno, esperemos que se haga la delicia de aquello que le gusta la música de Nasser y a lo que le gustaba lo que decía antes, van a encontrar alguna cosa también. O sea que muy, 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 muy contento con el trabajo. Está bravo para coordinar los tiempos con tu hijo, que anda en cuanta banda ande a la vuelta. No, digamos como que ya no coordinamos más tiempos. Lo hicimos mientras... antes de que él entrara en esta nueva fase en la que está. Nos habíamos desafiado que si salía bien lo de la operación, íbamos a hacer un álbum junto de las características de este. Y bueno, una vez que yo estuve en cancha, empezamos a trabajar, le metimos todo el power, toda la inspiración y creo que quedó un álbum... muy bueno, muy muy lindo, muy lindo. Ya está fabricado, ya falta la parte de imprenta. Y hoy vamos a tocar un par de canciones y va a haber un corte sonando en las radios también. Supongo que Mauricio te va a dar uno. Una canción que se llama Vida de Suerte. Hoy vamos a tocar la chamarra para el chavalero también. José Carvajal Puentero, inventor de la chamarra, autor de los mostradores, de cantarolas y farras, inventor, cantor, blusero, popular y de la barra, volvedora por esencia y por boca de guitarras. Mira, tenés el bigote tan grande como tu alma y una melena de fiera que se fue poniendo blanca, y tu sonrisa es la abuela y tu canto pura garra, proletario y sabalero, relator de chiquillar. Personajes y vive en tu Villa Pancha, tu bandera roja y negra, del Uruguay hasta Holanda, inventor, cantor, escultor de las palabras, guardián de los angelitos, tu canto nunca se calla, porque tenés el bigote tan grande como tu alma y una melena de fiera que se fue poniendo blanca, y tu sonrisa es la buena y tu canto pura garra, proletario y sabalero, relato de chiquilla. Y viven tus personajes y viven tu Villa Pancha, tu bandera roja, negra, del Uruguay hasta Holanda, José Carvajal Sabalero, escultor de las palabras, guardián de los angelitos, tu canto nunca se calla.
mitad.